Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te añára beggún dhoóñr ói zaigói. Hás gorí ene añára ziín Arkanor manúic así, añára beggún dhoóñr, cóñço óibolla ebbe no sai. Toi dhoóñror zaga bicí hom mile, cóñçor zaga ekkána gorí ziyán tiyán mili zagói. Toi añára zaite zaite hoddúr foijjonto zaiyé soóna. Forók gorí ek decór alom ar decór alom loiyóne añára thíyorai, tec ókkol mari. Ín añára ki nize baade nize báfi no sai, ene ki tec ibá kiyólla mari de. Te beggún tore dhoóñr ói zaigói de, yíanolla mara za de. Toi yían to bout murubbi sáb ókkole hoi aiccé, Arkanor alom ulama ókkolor hotá. Toi Arkanor alom ulama ókkole ziín asórottu mazé gosthor mazé hindigi zamator ólore félai diyé. Toi ítara zodi ki zamator ham goródde ítarare félai no dile, toi ítara decór Mogor tabbigiri hengori goribo, ítara Mogor dhula hengori boibo, Mogor fun kengori duwaibo. Toi noile bái, en beggún héyal gorí so, añárar decór mazé Mondu Busidong, Ekkaf, Rasidong, Kiyokto, Mamra, Funaijong, zetún thon asé riya. Thon beggúnor mazé so, añárar decót ziín Mogor dhula boiyé, ziín tabbigiri goijjé, ín beggún ho zomot fonná foijjé, ho kelas fonná foijjé, hílla manúic. Te taráttu ham gorá foredde dinor ham, tará goredde duniyair ham. Te ó bái, en hísab gorí sailé, añárar ziín neta ókkol, ziín murubbi ókkol riya. Kiyólla murubbi hoilé alem ókkol añárar murubbi. Neta ókkol añárar murubbi. Háfes mackor ókkol añárar murubbi. Te tará zodi kintu gollor rastar mazé zodi ki estemal goré de, toi am manúic tokolif ói zagói, tokolif óite óite ze tarikor mazé Allah bordac no goré, hé tarikor mazé dec sára, gór sára, woton sára, ar zonor hácot aái zagói. Toi báiyain, añára héngori nize baze dhoóñr kuwalai, añára cóñço óibolla kucíc no gorí. Zetíman cóñço ói no fari, etíman uitar lati há foribó, uitar mutki há foribó, ziyán tiyán ocánti há foribó. Tóile nize zodi ki cóñço ói zai fari de, tóile thaim íba loi tiyóne Allah ye beggún hól gorí di félaibo. Ere bútore hól no goríbo Allah ye. Kiyá? Allah ye hoiyé de, añí cóñço, cóñço óibar, cóñço de manúic íbar, añár bonda íbar fúañti añí así de. En hoilé, ettottor guná gorí baade de Allar hañsé maf sailé Allah ye maf di félar. Añára cóñçottu cóñço zodi ekkán ki aib fai diyo, cóñçottu cóñço ekkán maincór gollot fai diyo, manúic íbare añára hotol gorí félai. Toi ei hísabe añárar bútore añára hoddúr foóñssi, uggúa nize nize uggúa báfi sailé, engori suk kaçi báfi sailé, onora beggún ki sisiyan oneggúa tuwai faiba. Ó báiyain, boiyar beggún uttottú aibó de no, fugottú aiyé, fosíntú aiyé, dóintu aiyé, uttottú aiyé, sarí mikkáttú aibó boiyar. Ude edda hottú aiyé de no. Aijja zodi uttottú baile hailla, ekin dóintu baibó, fóru fugottú baibó, toccó mane fosíntú baibó, endilla Eilla sarí dhákottú aiyé dé. Añára mani báfi dé, óde boiyar dhákottú aiyé dé, ekkiya, ekkiya diyat táki. Beci sobse bora gollot añárar ei inor zoriya, aijja añára wotón sára, dec sára, maincór háñce háñce, ferecani, ocánti, maa boin edún rep gorér, górbari, zaga zobin, finor ekkán lungi asé, lungi yíanor dé hári loi, maar muúntu, bafor muúntu, ziyóre zena gorér, Beçar muntu beçire zena gorer, bóinor muntu, báiyor muntu bóinore zulum gorer, am kiyólla óigiyoi eilla zulum. Añárar bicí nattafaki, bicí hosúri asé añárar. Añára bicí dhoóñr kuwalai. Te háir báiyain, hotá bicí lamba ói zargói, ene to mazarat. Bicí din namaitílam, takriban 3 mac ór uore foijjonto bara guruf namati fúni táki. Bout zone bout dhilla hotá hoó. Bangladecót ki guzorer, Malaysiat ki guzorer, Saudi Arabot ki guzorer, Amerikat ki guzorer. Hárar ek ek dec ókkolor mazé añárar Rohingya koum asé dé, ítarar hon hálot ki guzorer dé, ín no báfi añára. Añára báfi dé ki, ekkán beggúnor muntu aññí keéngorí dhoóñr óiyum, kursi ekkán loi aññí keéngorí boiyéne, ar zone fecá lait maijjum, añárar fikir yián báiyain. Allah beggúnoré ocántittú, ferecanittú Allah beggúnoré basai rakók. Nizor wotonoré Allah añáráre Rohingyare kaim gorí douk. Hókore Allah sabut gorí douk. Batolore mani mitai de félok Allah. Toi onorattú mazarat, hotábattat kessú golot óile onora maf gorí diba, uggwá gura manúic. Dhoóñr óibolla kucíc no goríba bái, beci se cóñço óibolla kucíc goríba. Dhoóñr óibolla kucíc goillé engori nize emmikka óiye zodi ki hollare emmikka gorí báfile onekkán buzí zaiba goi. Añára dhoóñr óiye de añárar nosol adot hontú lóti aiccé de dhoóñr. Hóde fuain suain hóde, eggúa uggúa uggúa fua diya foribó, hókumotor training dito, baade hóde hókumote ín loi zaiyóre giya goríbo. Tóile íba foóila fúna gil. Zeéñtte niki Mundhur mazé accíla manúic, yá fúna gil. Tóile íba kiyólla goré de policy? Íba kiyólla gorón mani íba Mogor, Bormar icára loi goré de. Kiyán hoilé, NDF or mazé manúic dó age hotá íbat accíl diya. Tóile NDF ot manúic no zar, sorkari sótar uore don. Bangladecor kukul hísabe hoilé Bangladecor hókumot dó giya dile sañsa sañsa tuli félo, fuain no zaile hoilé, híbar mazé goijjíl de. Yíanor moksód ki? Oinno hátiyar dóijje de gurúfor mazé fuain no zon, ziín fuain nojuwan ókkol zaibar asé, ínoré kontrol gorí raái zon. Híin kontrol gorí zeçé gólibo héçe hítarar zeén sáti híkka gorí felon, decór azadilla hátiyar dóitto no zon. Yíanor moksód óilde yían. Óto hé na? Tóile iín polisi ókkol buzá foribó ekkán ekkán. Héndilla hotá ki hoór, kiyólla sorkari sótar uore iín gorí no fari. Tóile sorkari sótar bazá dite tót hoór, hotá iín zali. Yíanor moksód arek hotá, yían no. Híkka buzíba hámaká. Zeéndilla añáráre bekkén duniyar decór kanunor ayattuáre toboligi jomator gosái di, asor baade toboligi jomatorlla fit gorí diyé de, no dehór, honó gosto goráre. Amor bil maruf, nahi anil munkar. Amor bil maruf, nahi anil munkar, híbar misdakor mazé hádis asé. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Takot estemal gorí ere rokor. Tóile takot estemal hoi kiyólla gorá foredde? Decóre thensi raibálla, decóre thík rakibálla, decór ain kanunore thík rakibálla, decór ain kanunor matahator mazé maincóre salaibálla. Amor bil maruf, nahi anil munkar. Ibá hoiyé de. Tóile decólla lussán aiyé de héilla hamottú rukíballa. Dinolla lussán aiyé de héilla hamottú rukíballa. Dinolla, decólla, muacaralla, koumolla bála de ham híin goríballa. Amor bil maruf, nahi anil munkar mari. Héçe zodi honikka zodi no mane de óile, falyughayyirhu biyadihi, takot estemal gorí tar ki gorí do? Báñgi do. Zeéndilla ki zone dóro, hotá to hotá decór lussán aiyé fán ham gorér. Hókumotor beggín lagai di féler. Falyughayyirhu biyadihi. Híbar dec inor mazé hítar ki de, koumor lussán goré de íballa. Koumor goddar goré de íbar fáñsi de, oinno oinno decót íbare kotol goré. Yáto zibon zabot ziyól de. Óto ene, ar ekkán decór zobinor nuksan gorér, híbar héndilla, lain íbar mazé. Ar ekkán dinor nuksan gorér, híballa héndilla. Ar ekkán koumor mal dóngco gorér, yáni kidnap gorí asé, dhakait asé, ba de tora ba tora kisimor bana bazi gorí ere gorér de hín. Hín decór amonore hóraf goré, hínore takot estemal gorí rukó tuáñra. Héen hoiyé de. Héndilla uggúa decór ain kanun loi boinné de ayat íbare, be moloi ókkol loiyóre, toboligi jamaatore, asor baade gosto goríballa lamai de. La hawla wala quwwata. Tói ne? E beci asé de hotá bái. Kuranore Kuranor zagat estemal no goille, hondilla tobo gilam no dehór. Indiriya. Allah hefazot gorouk.